Negatibo ang epekto sa pagkayod kan mga lehitimong public utility vehicles kan mga behikulong mayo nin prangkisa sa syudad. Kaya sigun sa Public Safety Office, urog na pigta-target sa irarom kan programang disiplinaga ang mga ini sa paagi kan operasyon kontra kolorum. May report si Joel Sulina. Marayang naging resulta kang panagos na operasyon kang pinagsarong pwersa kang Public Safety Office kay iba mga kapulisan kontra sa mga kolorum ng mga bihikulo na ginagamit para man magpalunad ni mga pasahero na mayo ning maninigong prangkisa asin permit. Sinabi ni PSO Director Rene Gumba na apektuhan kaya kan mga kolorum na nagbabiyahing bihikulo ang pagkayod asin paghahanap buhay ka mga lehitimo asin igwaning prangkisa mga public utility vehicles sining kang jeepney, tricycle, maging padjak na nagkakayod sa loob kang syudad na iyong primerong nagdulok sa saindang opisina asin sa Naga City Police Office para man darakupon ang mga kolorum na behikulong padagos na nagpipick up pasahero. Tinanang doon pa ni Gumba na ang mga kolorum na sa indang madadako pa mahampang sa mas magabat na penalidad, kabali na ang sagkod sa pagkukumpiskar asin pagkasuspinde kang driver's license o revocation, kabali na ang pag-impound kang bihikulo na ginamit sa kolorum operation asin ang LTO ang ma-enforcer man ng no-release policy sa mga siring na kaso. Dugang panigumba ang mga kolorum oras na maimbwento sa aksidente ang mga pasahero mayo ni makukuhang insurance ngaring makover ang sa indang medical bills o ang mamundo, funeral expenses kaya man nakatayaan safety asin buhay ka mga pasaherong nagtatangkuros sa mga kolorum. Magpapadagos sa indang grupo kaya iba ang Naga City Police Office asin iba pang traffic regulatory and enforcement agencies kang gobyerno sa pag-aprehendir ka mga kolorum na bihikulo. Inot, nagpapasalamat sa mga lehitimong may prangkisa dahil naapektuhan sa negosyo nila. Kung siring na sigitang hagad ng kung ano-anong requirements dahil taman nasusuportahan, so yan ang inot tabi din na in fact nakiulay sa Samuya. So mga Trimobile drivers na may prangkisa man, lugi naman sila. Grabe ang mga koloro. Siring man sa mga padjak, so mga padjak minsan nakikipila pa sa pilahan ninda sa mga kolorum. Pati sa mga bawal. Halimbawa, bawal po ang e-bike na ikayod hindi sa laog kang syudad unless kabalik ka duman sa may mga prangkisa. So, nakakaberelo. So, asahan nindo na ining nakaaging mga bulan, continuing ang apprehension na gigibuhog kang sa tuyang tropa sa Tinamputabi. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Puyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.